Vai anna mennä. Hyvä. Joo. Jes jes, ylös vaan. Hyvä, vielä vähän. Vielä vähän. Jes jes. Mitä vaan? Rauhas vaan, Marko. Nosta, nosta. Hyvä. Marko, varaus. Hyvä. Yes. Anna mennä. Tampsa. Jes, jes. Jengi veti hyvää. Hyvää. Se on siinä. Jumalauta. Yes. Varaa. Kohtuu hyvä päivä. Ota iisisti. Joo. Lepopäivä. Lepopäivä.